Wirata Susila. Yo, yo, niki deleng saledur aku wipraya. Ana bas pasakan negeri mati. Antian rangsul Sang Hyang Tiga Sakti. Alungguh maring tutungan pusaka. Becik anakku, becik anakku ini aku. Salah, salah, Gusti. Kesakitan ya, Wang. Aduh, aduh, coba kedangkahnya. Aduh, pada balik. Eh, kalian nak mati, yo. Jangan segan-segan mewisis. Oh, nuwun, Ratu telemang-telemang, ri kalaning wengi marikanang wisman. Ih, dong ada jelema cenik, pedang-pedang ini celapat-celapat, kiri ben. Yon kang singsal. Rakriyana patih mercu jiwa begitu. Luwih kapinawa kaya-kayan. Sang Hyang Kalantaka kadang rupamu. Saja mawibawa, alya kadi Sang Hyang Kalantaka rupan déwané. Nanging béda kelawan amatya. Waleleng lawan wikas déwané. Dong yaya tiki yatet keutaman kanang kesinatria Kediri. Dong kéné keutaman. Oh, kesatria buat patih ditu di Kediri. Yata manying kawisman kanang wong pawitri rikalan wengi. Hei. Awak-awak macelep umah nak lo petang-petang. Sing nawang lek ati. Pira kesinatriané? Dong yaya tiki kasenah kanang mahapati. Dong kéné mapatih, mapatih ditu di Kediri. Ring di kita belajar aja. Dija Déwa Melajar? Siapa tu hasil? Yén buron di déwa, eh. Wah! Ontian lamis kok kita maca. Saja lamis bibih déwa ngraos sih. Yuki angawi balikan karnan kumbang kedua. Ngaé kuping tiangé barak kedua. Apa, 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 apa? Penatan kasinengguh kasinatria sira Rakyan Patih Mercujiwa mangkana. Tiang orang Déwa Singga Satria. Saha atutanya, siapa gurunku mangkana? Embin matakon nyén gurun tiangé. Bas kéweh tiang inget guru ring SD kanti SMP. Héi! Wirada Sungsang begitu. Ih, Wirada Sungsang ini, Déwa. Apa nimitanya? Sira Rakyan Patih Mercujiwa. Wani manyep ring wismanda. Saha? Anyekek-nyekek leher. Angruak dadanta ri kalané kita. Ah, mangkin kuping I Déwa béngbéng jani tetujon tiang mai apa? Adi bani tiang kadi nyekuk baong I Déwané. Apan kita wus kalukah. Ngelaraken aji panisian nenuh anrang jana amati-mati wang tan padusa. I Déwa terkenal kaloktah ring Dura Negara ngamatiang anak sing ngelah pelih. Menawa tan rumasa dening singsal kukita. Mirib Déwa sing marasa ngelah pelihé. Saha anyinguhakena sirang Patih Mercujiwa natan kasinatria. Wéh, wah, kita mojoan. Nggih, patut. Apa, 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 apa? Apa? Mati-mati wong tanpa dosa, iya teka singsal kasengaja mangkana. Iya. Matiang nak sing ngelah pelih-pelih, pada pajalan tiang kita. Menawa kita tan kemuruh ri gegelaran sira Wirada Sungsang. Mirib Déwa sing nawang kéngkén gegelaran. Héi, Wirada Sungsang. Mapan sira Wirada Sungsang. Anyiwi, tabe, tabe. Panuban sira yang, yang. Ning bulu maha birawi marikanang kayangan. Oh, papan I Wirada Sungsang. Sungkem kén linggih Ida Hyang Birawi ring kayangan dalem. Panugrahan Aji Pangiwa, angawis sidi marikanang, anggo sariaku. Oh, panugrahan Pangiwa, tiang kepicil. Awenang sira Wirada Sungsang, iya anerang-nerang ikanang jana. Wenang I Wirada Sungsang nerang-nerang ring sakananing manusa. Béda kunang swadarman tu. Nanging abdin ningsun tungil yaya gitu. Yata anyutur sangsangan paraning mati. Moksartem jagat didinya. Lén saja parilaksana. Kéwala tetujoné tuah besik, mujur ané madan moksartem jagat didinya. Bayang parang gitu. Mabener luir kadi ocang. Nah, yén buka raos Déwa. Mabener yukti béda kunang swadarmanku kelawan kita. Miripun mula béda, lén pagelaran Déwa tiang. Ulun mareken swadarmaning Darma Satu. Nggih. Kita mareken swadarmaning Darma Weci. Ada Darma Sadu kelawan Darma Weci. Yukti mabener kita sampun paweh menengen olih sira Hyang Hyangé Maha Guru Birawi. Mirib Déwa saja kuman panugrahan. Kéwala, gumingat begitu. Apa kasinangga Darma Weci? Pang I Déwa nawang lah apa lawan Darma Weci. Kita natan pinih-pinih. Amejahaken ikanang wong tanpa dosa. Pinaka padaksinan. I Déwa sing milin-milin ngamatiang anak, nak demen mayadnya, nak demen kok apa ya patuh I Déwa. Iya, iya, teka kasinangga léak nista, oh, kita. Oh, madan léak nista, nyén I Déwa. Yén duhu kita melet. Kasinangga léak mautama mariwénten ikanang jagat. Yén dot I Déwa orang léak utama di jagaté. Yén anu. Tan minget kapining agama, tan minget kapining Widi. Serahina angawé huru-hara ikanang jagat. Iya, iya, teka wenang. Ya, Paneluk ané sian rangjana angrista. Oh, yén ada nak uyang-uyang di jagaté, nak injun to malah nyanan dadak. Kéwala kita natan pinih-pinih amejah ikanang wong. Saarep sakitanda. Wong cilik, yayateka kasinanggeh wong rabi. Minakadi ada, para pamangku pangayah Ida Betara. Kita angrista pinaka padaksina. Nisaning nista, kita mana. Nak cenik pamangku. Niki to dadah yo ni mekelot nah alih naé. Wah, kabéh ida maweh patutur lawan Sang Raden Sungsang. Teka uli joh mai ka dini, liu déwa ngemaang tiang tutur. Mingkén ida. Idiné natan luir kaya-kayang wong pawistri begitu. Sing aja ada lén, cara nak luh déwa mecang. Yan yukti kita rumasa kasinatria sampun dijaya nak mangké. Pira kawisayan, pira kasinatrian. Yén mula seken déwa kesatria, saja. Mau dijaya, seken sakti jani, Bu. Nggih. Mula raos yo né kéné, mula lagi atos-atosan. Sekadi siapé boy di kalang tajal lan pada tajil. Ya. Nggih. Yén cara mau belanja. Nggih. Yén ada nak ngadep. Aduh, mula bani né madan beli. Nggih, belum ada. Yén ning kéné kaya. Aja. Ya, ya. Terus, terus, mangké pada temu kena kawisai. Luwih pada sida purna kaya mangké. Oh, iya, iya, iya. Iya. Wah. Iya. Wah.